Watch out now, man. A vex yuh see, man. After mi deh and mi a tell yuh seh, bwoy, yuh see when yuh nah pay attention to weh yuh a do. Look wah happen. Mi one egg. Watch ya. Di whole a di water dry out a di pot to raatid and bun up di whole a di egg. Mi never know seh yuh coulda bun up boil egg. Di whole a di egg bun up. Watch it, serious. Di egg bun up. Mi vex. Mi vex, star. Cause mi just a seh, bwoy, mi a go, a egg mi just a get ready now fi go turn up, yuh know, yuh know. Joke ting yah, man. A better mi go nyam four bulla. I think mi have one patty. See it yah. A nyam a patty then yah, man. All dat mi a seh. A better mi go nyam a patty. Unu see wah mi do deh? Mek sure unu come check it out, yuh know. 28th a April, four bulla and a patty, Lauderhill Performing Arts Center. A nuh much fi enter.